Halo. Subscribe ya. Buat apa sih duit? Buat apa? Cari, cari deh. Cari. Nah, mantap. Ini guys, orangnya guys, tuh bocil guys, ya, yang jadi ondel-ondel bocil.